Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu dengan Nyong Hom Sul Tinggi Resi baru. Nah, siki bulan yang penuh dengan keberkahan, penuh dengan kemewahan, penuh dengan keistimewaan. Kita akan merayakan dengan menyalakan api asmara. Hah! Deh. Set coy. Weh! What? Seruan anak kedau. Haha. Channelnya Sebatuk Waru semua orang berbeda tapi bisa menghibur berbeda. Oke, untuk hari ini aku mengucapkan minat aidin wal faizin, mohon maaf lahir 1441 Hijriah. Set. Sampai kita mandi kertas. Untuk dua gimana bunyinya ser. Dul, dinginnya Dul. Set Dul. Tapi medeni iki lho. Jadi lihat tumpukan lagi guys. Lanjut maning dan sholat ser. Set barang bae. Nah, burung adus dalanan beton. Pinteran gawa HP ya. Oke guys. Madang. Iya, perempuan kan Oke. pada doyan banget soalnya rokok. Ketua suku lagi membagi makanan. Oke, wakil suku. Nah, ini sekretaris suku. Deh. Teman kan Madang lur, madang. Iya, gua nenteng, Isul. Ser. Wih. Udah digawe kae pipa segitiga. Madang lah. Madang, Cik. Langsung madang kene kene. Iya. Oke. Nah,
Ini namanya payek. Oke. Iya, Bang. Kebersamaan di hari Iya. yang fitri. Apa? Oke, ibak apa gue? Iya. Oke, mantap. Daging, kabeh daging. Orang nasi gelem balung. Bro, kadang bro. Iya, rasa dewek ya. Nah, lihat. Keton kayak. Pada balik. Kebalik dewek dam. Alah. Meneng juga gua. Ya sudah jujur. Nabar madang ge. Hari ritual coy. Hari apa? Ritual Buat apa? penyebaran kertas secara berbunyi alias mercon. Ini gue main bro, madang fit. Pencot misalnya puasa. Ini ke Semadang, pencot. Madangnya madang. Dari tolong mercon alias ya. Deleng be suarane, Ser. Tegang suarane. Apa men di komen? Aku urung sempet Sul, urung sempet nomor itu cukup atas ya pulsit terus sisa Buat apa? Coy. Ini terakhir. Gorencengane ya. Sekarang untuk memorine. Ya, Lin. Apa-apa ya, Bapak. teka babane ya kena menyong karo mundur set jera lo Sul Aduh kesandung. Tutup matanya, Prel. Matanya. Kupingku tutupi lah, Sul. Kupingku tutupi. Si Cimaning. Orang maning. Oke, itu rentengan dari ala-ala para rappers alias gaungers. Kita akan paste apa? Kertas. Ser, kita lanjut maning kali sing siji-siji. Ku ana sing gede banget, Bro. Jadi bae nang channel Batu banget. Terakhir coy. Pirang jam sit? Selesai. Yo. Oke guys, cukup sekian keseruan bersama anak-anak daun menyalakan mercon yang sangat ramai bagaikan lautan kertas. Kayak apa keseruanmu? Yo,
kita lombakan. Terima kasih sing wis nonton. Jangan lupa ditonton karena iklannya aja di skip. Baik ceritanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bye bye.